إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم. الأربعون النووية. الحديث التاسع. ИссолгӀа хьадис. Сийлахь волу элчано хьадуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ша далийна дийцина долу Абу ХӀурайрас. عن أبي هريرة. Иза цунна тиллина йолу кунья ю, цо цициг лелош хилла дела боху. Асхьабаш я шен куньяций буьйцу, я шен ден цӀерций буьйцу, я шен цӀерций буьйцу. Ӏабдуррахь ибн Ӏабдуррахьман ибн Сахрин, радияллаху Ӏанху, вай хьалха ма-аллара, нагахь санна асхьаби да бусалба хиллехь, радияллаху Ӏанхума олу, нагахь санна бусалба ца хиллехь, радияллаху Ӏанху олу. Масала, эцу кепара Ӏела, радияллаху Ӏанху, цуьнан да Абу ТӀалиб волушехь, вай радияллаху Ӏанху олу, хӀунда аьлча цуьнан да шахӀадат ца далош керста волуш велла дела. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо боху, шена хезара элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хезира цо аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, къамел дечу хенахь, къамел дан дезаш хилара цхьамма шена хезна бохуш, я шена хаьа бохуш. Суна хетарий, бахарий бохуш долу къамел, иза цуьнан цхьаьллиг цхьа бух бац. Цу къамелах жоп доьхур долуш ду дуьненахь а, эхартехь а. Цундела боху Дала: «ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا». Мила ву бакъ АллахӀал? Мила ву бакъ дуьйцуш верг АллахӀал? Значит, АллахӀал бакъ цхьа а вац, тӀаккха АллахӀал бакъдерг дуьйцуш я цхьа а вац. Цо хӀун гойту аьлча, «سمعت» аьлла, цо къамел дечу хенахь гойту, ша цхьа хӀума дуьйцуш вуй, суна хезира. Я цунна хезна дацахь, хьенехо олуш хезира аьлла, вийца цхьаъ хила везар ву цуьнан. Нах массара а баккха, массара а дуьйцуш ду-кх бохуш долу хӀума дуй, и стаг пуьчаш буттуш ву. Хьуна мичара даьлла ахь дуьйцург, хьуна хезний аьлча, вай массара а дуьйцуш ду-кх и боху, и стаг пуьчаш буттуш ву. Цо ша дуьйцуш дерг бакъ делахь, пуьчаш буттуш ву и. ХӀунда аьлча ша хьадеш долу къамел дуй, цуьнан бух хила беза цуьнан. Я шена хезна, я цо олуш, я цо деш. Я шена хьенехо шега элира иштта, иштта аьлла, иштта хьадис ду. Аьлча бух хила безаш бу цуьнан. Шена хезна аьллехь бух бу цуьнан цо буьйцуш, я хьенехо бахар аьллехь бух бу цуьнан. Изий дац и, цо дуьйцуш дерг ша шен бакъ делахь, иза харц дерг дуьйцуш ву. Цундела, масала, вай олу Дала бах, элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа Дала бах бахь, вай я Къуръан чохь хила дезаш ду, я хьадисал къудсехь хила дезаш ду. Элчано бах аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бакъ долу хьадис хила дезаш ду. Нагахь санна цигара дацахь, цаьршимма бах бохург иза а пуьташ хуьлу, аьлча цаьршинна тӀе цӀе кхуллуш ву иза. Цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мила валахь ша ца аьлларг аьлла бохуш валахь, «فليتبوأ مقعده من النار». Цо шена меттиг кечбойла жоьжахатан чохь. ХӀунда аьлча шена тӀе цӀе кхуллуш ву иза. Цундела хьадеана долу хьадис, хьадеана долу хабар, иза хила дезаш ду нийса. Цундела чӀогӀа цхьа ца хууш нисделла хӀума дац иза, «سمعت» я «أن» олучу хенахь хьадисехь. Вай хьастагӀа ма-дийццара, «أن رسول الله صلى الله عليه وسلم» аьлча, баккъалла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дира я элира аьлла. Аьлча цунна гина хезна хӀума ду, шена гинарг, шена хезнарг ду цо дуьйцуш. Цундела и «أن» цо алар бахьана долуш, хӀинца ша хьадуьйцуш долу къамел дуй, и къамел бакъ хилар тӀехь чӀагӀдеш бах цо иза. И къамел бакъ хилар тӀехь чӀагӀдеш бах цо. Цундела бакъ леро ша долу нийсо дӀанисйо. Харц лелоро цо зулам до. Цундела мила валахь ша къамел дечу хенахь суна хезна, суна гина. Я хьенехо бахара, цо олуш хезна суна. ТӀаьхьа юха вай, масала, цунна тӀе гӀур ду. Хьуна мичара хезна иза? ХӀокхо бах ахь элар, я хӀокхо бах ахь дира. Ахь хӀунда дира, я ахь хьуна мичара хезна? Иштта вай доьлхуш до шен ослиш, шен бухана тӀекхочуш. Цигахь тӀаккха вай и хӀунда элира, хӀунда ца элира, я дика элира, дика ца элира, хьаста везахь хьостур ву иза, жоп деха дезахь жоп доьхур ду цуьнга. Доцца аьлча, бух боцуша, массара а бах, суна-м ца хаьа, дицделла бохуш къамел а цуьнан цхьаллиг цхьа бух бац. Цундела ду и чӀогӀа Ӏеламчу наха лоруша «سمعت» боху. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, шена хезира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш. Ткъа юха кхидӀа хьадис цхьа хаза дӀанисло. Масала: «ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا به ما استطعتم». ХӀинца хаза дӀанисделла и дешнаш. Нагахь санна ша шуна цхьа хӀума магаш ца динехь, ма де аьлла. Цунах ларлолаш, нагахь санна ша цхьа хӀума шуьга де аьллахь, и хӀума дохьуш дуьйлалаш, шайн ницкъ ма бу аьлла. Цо хӀун гойту, цӀа дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эрна къамел дина дац. Бохуш цхьа юкъа йоцу цхьа кхин хӀумаш детташ. Цо хӀинца ша олуш дерг, цо олуш дерг хьукум ма дац. «وما ينطق عن الهوى», шегара хӀума дуьйцуш вац. Цо олуш дерг хьукум ду. Цундела цо ша олуш дерг хьукум хиларх тера хӀара, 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 хӀара ду шуна. Хьажал, хӀара делаш, хӀара ма делаш. Доцца. «خير الكلام ما دل وقل». Уггар дика къамел иза нийса, дӀанисвеш верг, кӀезиг дерг ду. ХӀара а Ӏеха сахьте къамел дар пайда бацахь, цу чуьра хьаболуш цхьа пайда бацахь шен. Цундела цӀа дала Элчан къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал долуш хилла, кхеташ, хӀора элп, хӀора хьаьрп, мерахь луьйш воцуш, я шех луьйш воцуш, гонахьа верг хезаш волуш, кхеташ волуш. Доцу долуш, кхетаме долуш, цӀене долуш. Цундела хьадисаш хьуна гур ду цхьа цӀена хаза. Доцу долуш, шорта чулацаме долуш. Цо окху хьадисаш Ӏамадахь, цо гойту, цара гойту хьуна къамел дан. Нийса хаза нахана юкъахь ваза, лела, къамел дан гой, хаа ду хьуна. Цунна доцца аьлча, тӀаккха кху меттехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما نهيتكم عنه فاجتنبوه». Ша шуна цхьа хӀума ма де олий, хӀара хьарам ду шуна аьлла. ХӀуъа делахь, цунах шу ларлойла, гена довлийла. Дала и хьадис чӀагӀдеш аятехь боху: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Нагахь санна шуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума диънехь, и схьаоьцийла аша. Схьаоьцийла аша. Иза хӀора пайхамаре боху. ХӀора пайхамаре боху Дала иштта. Масала, Муса пайхамарега боху Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаоьцийла ахьа иза بقوة, ницкъаца, гӀарчӀ аьлла чӀогӀа. Яхьъя пайхамарега боху Дала иштта: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة», схьаоьцийла ахьа и Таврат чӀогӀа. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, и леладойла ахь, цо де бохург дойла ахь, ма де бохург дитуьйла ахь. Уьш цхьа карахь а эцна волавелла лелар дац иза. Цуьнан омраш кхочушдеш, цо ма де аьлларг Ӏаддуьтуш, гӀарчӀ аьлла цу тӀехь чекхвалийла хьо бохург ду иза. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин болу ша болу пайхамарш бахкарх терра, дуьххьара ма де аьлларг церан хӀун ду? Дуьххьара уьш стенна дуьхьал баьхкина бу? Дуьххьара массо а пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, диънарг, ма де аьлларг, иза ширк ду. Дуьххьара массо а пайхамаро ма де аьлла цара диънарг, иза ширк ду. Цхьаллиг цхьа пайхамар ма ца веана, дуьххьара ширк ма де аьлларг бен. Ширк иза муьлхха хӀума ду, Делан хьукман дуьхьал долу Ӏибадатах ша хӀоьттина долуш долу. Масала, АллахӀна дан дезаш долу Ӏибадат дерзош кхечунна дерзадар. Иза ширк хир ду. Масала, Дала кхечанхьа боху Къуръан чохь: «قل تعالوا», элчане деш и къамел ду иза. Ахьа ала, хӀай элча, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, схьадуьйла. «تعالوا» бохург, хӀинца схьадуьйла го бе бохург маьӀна хилла Ӏаш дац, ладогӀа бохург ду иза. Тидам белаш, шуьша миччанхьа далахь, хӀинца хӀара аят дӀакхаьчча меттехь, миччанхьа шу далахь, ладогӀалаш, тидам белаш. ХӀинца хьан деш долу къамелан. И чӀогӀа коьрта ду шуна. «أتل ما حرم ربكم عليكم». ХӀинца ша дуьйцур ду шуна, шу Дала шуна хьарам динарг, аша дан йиш йоцург. Аьлча Дала хьарам дина бу, иза Делан хьукмаш ду уьш. Муьлхха хӀума Дала хьарам дина долу, хӀара ма де аьлла долу, иза АллахӀан хьукм ду, я муьлхха хьанал долу хӀума долу, хӀара де аьлла долу, иза ду АллахӀан хьукм. Я шайн луъург де аша аьлла делахь, иза ду АллахӀан хьукм. Доцца аьлча, АллахӀа аьлларг муьлхха хьукм ду. Де аьлла, де аьлла хьукм ду, и ма де аьлла, ма де аьлла хьукм ду иза. Я меттахь шайн луъург дан мегар ду, шуна харжам бу аьлла, тӀаккха иза иштта хьукм ду. Масала, кафарат олучу хенахь, хьайнахь марха кхаба, я миска стаг вузве, я тӀедухарло, я. Цигахь хьукм ду, царах цхьаъ дичи мегаш, масала. Цхьайолу меттигехь Дала харжам ло, цхьайолу меттигехь Дала гӀарчӀоле хададо, хӀара бен дан мегар дац цунна. Эцу кепара, масала, стаг вийнехь, и стаг вер цо билгалдаьккхинехь, юха АллахӀан хьукмехь ду, я чӀир оьцу, я дият оьцу, мах 100 эмкал, я гечдо. «وأن تعفوا خير لكم», боху, гечдар и гуттар а дика ду шуна. Аьлча Дала цигахь цу хьукмехь харжам бина адамна. Я, я, я аьлла, и кхоъ и мегаш ду. Муьлхха хӀума цу кхаарахь ахь хаьржинехь, АллахӀан хьукмехь ду и. ЧӀир эцар АллахӀан хьукмехь ду. «ولكم في القصاص حياة». Шуна чӀир эцар тӀехь дахар ду аьлла. Аьлча чӀир эцнехь а Делан хьукам дина, дият эцнехь а Делан хьукам тӀехь чекхваьлла, гечвина, къинтӀера ваьлла, Ӏад вуьту аса и стаг ца вуьй аьлла, Делан хьукаман тӀехь чекхваьлла. Аьлча цхьайолу метташкахь Дала хьайна луург де хӀокху кхаанах, хӀокху шиннах олий иштта билгалдоккху, цхьадолу хӀуманна хӀара бен мегар дац хьуна олий билгалдоккху. Я хӀара мегар дац олий билгалдоккху. И мегар дац аьлла билгалдаьхна долу хӀуманашна юкъахь дуьххьарлера хӀума ду. ХӀун ду иза? Ширк. «ألا تشركوا به شيئا». Аш ширк дан мегар ца хилар цуьнца. شيئا, цхьаллиг цхьана хӀуманца. Дийна хуьлийла иза, елла хуьлийла иза. Чохь са долуш хуьлийла иза, я тӀулг хуьлийла иза. Я пайхамарш хуьлийла уьш, я маликаш хуьлийла уьш, я эвлаяаш хуьлийла уьш, я тӀулгаш хуьлийла уьш, я хьукам хуьлийла иза. Я цхьа паччахь хуьлийла иза, я иблис хуьлийла иза, башхо яц. Цхьаллиг цхьана хӀуманца, чохь са долу, доцу, эцу хӀуманца ахь шеца накъост ма велахь, боху Дала. Цу кепара эцу شيئا аьлла, Дала ша мел кхоьллина долу Ӏалам цу чу дахийта. Хьо муьлхха хӀуманна тӀекхевдча, хьуна муьлхха хӀума хазарх, гарх, хаарх, и хӀума цу чу йогӀуш ю. Аьлча эцу хӀуманца шеца накъост ма де, ма велахь. Пайхамар валахь, шеца цуьнца накъост ма велахь. Муха? Я РасулаллахӀ али ма кхайкхалахь. Я хӀай маликаш али ма кхайкхалахь. Я хӀай эвлаяаш али ма кхайкхалахь. Я ва Хьажи, ва Ӏавда али ма кхайкхалахь. Иза ширк ду хьуна, доккха ширк ду хьуна, дин чуьра аравоккхуш. Я эцу кепара шен доцчу кхин хьукам ма леладелахь, ма харжалахь, ма гӀолахь. Иза ширк ду хьуна, доккха ширк. Эцу кепара, масала, Дала боху: «ولا تدع مع الله أحدا». АллахӀца цхьаллиг цхьана кхечуьнца ма кхайкхийла. أحدا, цу чу массо а хӀума доьду. Жима, воккха, чохь са долу, доцу, массо а хенахь. Аьлча ша долу Ӏалам цу чу доьдуш ду. Цу дашан чу ша долу Ӏалам доьду. Аьлча цхьаллиг цхьана хӀумане чохь са долу, доцу. ХӀинца цхьаболчара олу, цара до хьалхалера тӀулгаш дуьйцу. Хьалхалера тӀулгаш дуьйцу, амма хьалхалера хилла долу тӀулгаш дийцина ца Ӏа. Уьш дуьйцу, и бакъ ду, амма уьш дийцина Ӏаш дац цигахь. Цу чу боьлхуш бу пайхамарш, цу чу боьлхуш бу эвлаяаш, цу чу доьлхуш ду маликаш. Хилларш, берш, хин берш, ша йолу хӀума цу чу йоьдуш ю. Аьлча шега бен ма кхайкхалахь, боху цу аято, Къуръанан чохь АллахӀа. «وبالوالدين إحسانا», и тӀаккха Дала ша юха хьарам дина долу хӀума хьадуьйцу юха, шен ден-нанна Ӏеса хилар ца магадина. Шу ден-нанна хуьлийла муьтӀахь, боху Дала. Кхечанхьа боху Дала: «ولا تقل لهما أف». Ахь цара шинна атталла уфф а ма олийла. Аьлча кӀадвелча, цо хӀара де, и де, дӀагӀо, схьавола, хьало, дӀало бохуш а, масала, хьо хьийза ву, хьуна кӀордийна уфф а эр ду, иза ма ала, боху Дала. «وصاحبهما في الدنيا معروفا», боху Дала кхечанхьа. Цаьршинца дика хуьлийла хьо дуьненан хьесапехь. Яарца, маларца, тхов латтабарца, дарбанца, иштта кхидӀа. «وإن جاهداك ألا تشرك بالله شيئا فلا تطعهما». Нагахь санна цаьршимма къахьега ахь шеца ширк дан, и меттахь муьтӀахь ма хуьлийла хьо цаьршинна. Аьлча ширкан тӀехь муьтӀахь ца хуьлу ден-нанна, кхидӀа долу дуьненан хӀуманна хьесапехь а хьо цаьршинна муьтӀахь хир ву. «ولا تقتلوا أولادكم من إملاق». Иштта бераш ма дойийла аша шайн къелах кхераделла. Аьлча, хӀан, хӀара кхо бер хилча, соьга кхабалур дац, со къе ву, аьлла, и хӀума ма дойла. «ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، إن قتلهم كان خطئا كبيرا». Дала сурат Исраъ чохь боху, со гал ца ваьлла. Аша ма дойийла шайн бераш къелах кхера а делла, ша ву шуна уьш а, шу а кхобуш верг. Баккъала уьш дайара къелах кхера а велла, иза доккха гӀалат ду шуна боху, аьлча доккха къа ду шуна. «نحن نرزقكم وإياهم». Ша кхо ризкъ луш ву шуна а, иштта царна а. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Иштта герга а ма гӀойла шу цхьаьллиг цхьана боьхачу хӀуманна, хуьлийла иза тӀехула даьлла я бух даьлла. Уггар боьха хӀума иза юха вай дуьххьарлерчунна тӀедоьлху, иза ширк ду. Уггар боьха хӀума иза ширк ду. Шел боьха цхьаьллиг цхьа хӀума а доцуш. Нахегахь галдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, къаьсттина бусалбачу нахах ширках хьажа ца йогӀу царна, ширках хьажа ца йогӀу царна, амма кхидӀа долу къинойх хьажа йогӀу царна. Масала, зинах хьажа йогӀур ю царна, тӀаккха хӀума лачкъийрах хьажа йогӀур ю царна, муьлхха цхьа кхин къинойх хьажа йогӀур ю царна, амма ширках хьажа йогӀур яц царна. Масала, ширк деш волу стагана мара а бетталур бу уьш, тӀаккха цаьрца яа а юур ю цара, уьш безалур бу царна, иштта кхидӀа массо а агӀор дика хир бу уьш. Амма зина деш верг, иза боьха хир ву. Цуьнца дийца къамел хир дац, масала, цуьнца охьахуур вац. Амма уггар боьха къа муьлхарг ду? Ширк ду. И мушрик цӀа а гӀур вац ялсамане, и зина динарг маца вахана а гӀур ву ялсамане. Дала шен лаахь гечдина воуьйтур ву и ялсамане. Доккха къа ду иза, амма Дала шен лаахь гечдан йиш йолуш. Уггар боьха хӀума иза ширк ду. Уггар боьха хӀума иза ширк ду. Цундела массо а пайхамар ша дуьхьал ваьлла диънарг иза ширк ду. Цундела боху Дала: «والرجز فاهجر». Ширках гена валалахь, церан цӀуйх гена валалахь, дӀавалалахь. И бохург хӀун ду? Церан цӀуйх гена вала бохург дац иза. Ширк дуй ша, ширках гена валалахь. Цунна уллехь ма хилалахь ша ширкан. Кхечанхьа муха боху Дала: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Хьол хьалха дӀабаханчаьрга а доссийна хьуна ша, хьоьга а боху хьуна ша, боху Дала, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна ахь ширк дахь, ша ахь мел йина йолу Ӏамал йойур ю хьуна, ца хилча санна, цӀаро дечиг дагош санна, ягор ю хьуна ша, хӀаллакйийр ю хьуна ша, хьуна цунах бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац хьуна, цундела эхарт дийнахь, «ولتكونن من الخاسرين», эшначарах хир ву хьо, хьалаца цхьаллиг цхьа хӀума а доцуш. Иза Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, деш ду, тӀаккха вай гуттаренна даха дог дац. Аьлча нагахь санна ширк динехь Делан къинхетамах. Цундела шен элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа делахь, цуьнан элча ву иза, шозлагӀа делахь, цо цкъа ширк дийр дац. Пайхамаршна бехкамашах бехкам бу, цара цхьаллиг цкъа доккха керстанал я ширк дина ца хилар, я дийриг ца хилар. Уьш маъсумаш бу, уьш ша Дала ларбина бу цу къинойх. ХӀунда аьлча, иза цкъа делахь дин чуьра аравоккхуш долу къа долу дела, шозлагӀа делахь шаьш и лелийна хилча, царна ала хӀума хир долу дела. Цул совнаха пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, уьш ша Дала ларбина бу шайн къоман юкъахь цхьа Ӏехье долу хӀума дуй, эхь долу хӀума дича, тӀехтоха йиш йолуш долу хӀума, миччахьа вара дехха, дага ца догӀу хьан вара да, цхьа хӀун яхьанга дина вара, аьлла, тӀехтохур долу хӀума шайгара далаза бу уьш. Цундела пайхамарш даиманна хилла ша берриге майра, доьналла долуш, онда, дош долуш, дикачу нехан, тӀаккха ала хӀума доцуш нехан. Хьо эцениг вара, хьо хӀун пайхамар ву ала йиш, цундела тоьллачу тайпанах цара цигахь лоруш болу. Цундела ШуӀайб пайхамаре ма боху, Ӏалайхиссалам: «ولولا رهطك», хьан тайпа дацахьара, оха хьо вуьйр вара. Тайпа аьлча, цуьнан тайпа сий долуш ду. Сий долчу нахах хьаваьлла ву иза. Ала хӀума дац церан цуьнан цхьаллиг цхьана агӀор. ДӀавала хьан до хьенех хир, хӀумаш лечкъош волчу нехан вара хӀума ала йиш яц церан. Эцу кепара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьллачу тайпах хьаваьлла ву. Ала хӀума дац церан цуьнан. Майраллехь царна вевзаш вара, тешамаллехь царна вевзаш вара. Доцца аьлча, шайгахьа нахана юкъахь Ӏехье долу хӀума цхьаллиг цкъа даьлла дац, къаьсттина ширк. Цу хӀуманах Дала цӀанбина бу уьш. Амма хӀетте а боху Дала цуьнга: «ولئن أشركت», ахьа нагахь санна ширк дой, хьан ша йолу Ӏамал ша хӀаллакйийр ю. Цо хӀун гойту аьлча, вайна иза шозза а чӀогӀа магош ца хилар, уггар боьха Ӏамал и хилар. Цундела боху Дала: «ولا تقربوا الفواحش», шу герга а ма гӀойла. Дала хӀокху меттехь хьажал, герга а ма гӀойла боху. Дала кхин масала, цхьа боьхачу къинойх герга а ма гӀой олий хададо. Масала, зинах лаьцна. «ولا تقربوا الزنا», боху Дала, шу герга а ма гӀойла зинан. Герга вахар зинан хӀун ду? Зудаберийн хабарш дуьйцу ахь, хьоьжу хьо цуьнга, и улле охьахуьйшу хьо, дӀакхолуш догу дӀакхочу хьо. Цундела герга а ма гӀо боху, ткъа герга вар хӀун ду, зудберега ца Ӏоьжу хьо? Цуьнга зӀенаш ца еттахь, дӀаса а ца язъе, цо хьайга язйичи, хьайн дегӀан дола деш, хьо къонах хиларх тера соцу хьо, хьо цуьнга Ӏеха ца войтахь, тила ца войтахь. Хьачи цу зинан герга ца воьду хьо. Цундела герга вахча и хӀума до, дукха хьолахь, боьхачу хӀуманна герга вахча и хӀума до. Тахана ца дахь кхана до, тахана герга вагӀа, амма ца дехь, кхана герга вагӀа, ца дехь. Кхана эча хьо герга мел воьду, ца дине а хьайн хӀума, цуьнан боьхаллина хьожа ца ян волалахь хьо. Хьожа а та волу хьо муххале а. Тахана дуьххьара уллехь хилча боьха хьожа йиъна дӀагӀур ву, кхана веача кхин баш чӀогӀа йогӀур яц хьуна. Собар далуш йогӀур ю хьуна. Кхана эча йогӀур яц хьуна, веа вагӀа хьо. Цундела Дала Ша вай кхоьллина, Шена вай довзарх терра, вайн геннара и хьарам деш ца магош боху. «Ва ла такърабу», шу герга а ма гӀойла, «ал-фавахьиша», массо а чу боьхачу хӀуманна. Ширканна, зина, кхидӀа долу массо а ша хьарам дина долчу боьхачу хӀуманна герга а ма гӀойла шу. Муьлха боьха хӀума ша хьарам дина долу, и ахь дан там болуш долу, эцу хӀуманна герга ма гӀойла, даиман гена хуьлийла. Цундела ду иза, боьхачу хӀуманна герга вуьгуш долу бахьанашна цхьа бахьана доттагӀа. Цундела айхьа муьлха доттагӀа лоцу хьажа, хьаьнца хьо лела хьажа, мила хьайна тӀе вогӀу, хьо хьайна тӀе воьду хьажа. Нагахь санна Делах кхоьруш вацахь и стаг, Дала бохург лардеш вацахь и стаг, цунна гена вала. Масала, и стаг мунафикъ валахь, муртад валахь, цу стагана гена вала. ХӀунда аьлча и стаг ша боьха ву. Хьо цуьнца тахана охьахии велавели, кхана охьахии велавели, хӀума кхаьлли, дӀа а эли, хьо декъала вайла, со декъала вайла, ахь дӀасовгӀат, схьасовгӀат, ши ваша хили. Аьлчи, цу боьхаллина хьо улле охьа а хиъна, хуьлуш иза хила хьо. Ахь дина кхин хӀума дац шехь. Муха хила хьо? Дера хили, хьуна и везавелла тӀаккха. Цундела эцу муртад стагах, кхечунах гена волийла хьо. ТӀаккха: «Ма захара минха ва ма батан». ТӀехула хуьлийла иза, я даг чохь хуьлийла иза. Аьлчи ойла а ма йойла аша цу боьхачу хӀуманна. Ойла еш хилча, и долуш тӀехула долу. Цундела муха долу аьлча хӀума, масала, цхьа боьха хӀума дагадеи кхунна: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим». Цхьа боьха хӀума дагадеи кхунна: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим». Цундела атталла гӀо гӀан гича, «АӀузу биллахӀи мимма раайту» аьлла, аьрру агӀор туй тоха. Эцу кепара нагахь санна цхьа боьха хӀума дагадеи кхунна, шайтӀо шен болх бо, Дала шена пурба делла ду иза, вай цӀийчухула лела. Цундела «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» олий, туй туху, я къулхӀ доьшур ду ахь, я фатихьа доьшур ду ахь. Доцца аьлча, и хьуна гена дер ду. «Ва ла такътулун-нафсаллати хьаррамаллахӀу илла билхьакъ». Эцу кепара Дала ша хьарам дина долчу хӀуманашах хӀума ду, аша вен ма войла цхьа а, цхьаьчи цхьа а са ма дойла аша, аьлчи цхьа а дегӀ ма дойла аша, хьакъ долчу бен. Бусалба динехь хьакъ волуш стаг ве иза, зина динехь ву, тӀулгаш тухуш. Нагахь санна шарӀо кхачавинехь. Иштта чӀиранна а ву, цо и стаг вийначу куьцехьа вуьш Дала хьарам дина долчу агӀора а доцуша, нагахь санна шарӀо кхачавахь. Амма, масала, вай Ӏадат до стаг вийнехь сиха и дӀавуьш. Иштта и нийса дац, и шарӀехь дац, и шарӀан дуьхьал ду. Стаго стаг вийнехь цигахь шарӀан хьукам хила деза, къедо и кхачавахь ве, тӀаккха бен и вуьш вац. Аьлчи къедо кхачо везаш ву иза, вукху гергарчу наха дан йиш йолуш дац и хьукам. Вайна хала далахь. Илла билхьаккъи боху шарӀо кхачийна волуш. ШарӀо кхачийна волуш. Стаго стаг вийна, шарӀо кхачо и цунна дуьхьал ве, тӀаккха ве. Стаго зина дина, шарӀо кхачо цунна тӀулгаш тоха, тӀаккха ве иза. Стаг муртад ваьлла, шарӀо кхачо иза, тӀаккха ве иза. Иштта ду цигахь дерг. «Заликум вассакум бихӀи лаӀаллакум таӀкъилун», и ша шуна дина весет ду шуна боху Дала. Аьлчи омра ду шуна, ваджиб ду шуна, фард ду шуна тӀедиллина. Иза шуна лаахь а, ца лаахь а ду шуна. Цигахь вассакум боху, шуна лаахь а, ца лаахь а, аша кхочушдан дезаш. Шу лаамехь хӀума дац шуна иза, шу бусалба далахь, хӀинца ша дагардина долу хӀара хӀуманаш аша кхочушдан дезаш ду шуна, хӀорш дохо йиш яц шуна боху. Цу кепара хӀинца хьадисан тӀе догӀу вай, хьадис яхь: «Ма нахӀайтукум ӀанхӀу фажтанибухӀу». Ша шоьга ма де аьлла долу хӀума, и хӀуманан, эцу хӀуманна гена довлийра шу, и ма дойла аш. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. Амма ша цхьа хӀума де олий, иза дойла аша, шайн ницкъ ма-ббу. Хьажал, хӀокху меттехь АллахӀан къинхетам бу боккха. فبما رحمة من الله لنت لهم, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан къинхетам бахьана долуш хьо кӀеда хили цаьрца. ولو كنت فظا غليظ القلب، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Нагахь санна хьо дагна шога валахьара, тӀаккха хьан го дӀабахана хир бара. Кхечанхьа ду رسول من الله. محمد رسول الله. Мухьаммад АллахӀан элча ву. Амма АллахӀа элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даг чу къинхетам биллина. И цуьнан къинхетам хилар бахьана долуш Дала даг чу биллина, цо вайх къинхетам бо. Цу кепара хӀокху меттехь боху цо: ما استطعتم, шайн ницкъ ма-ббу. Аьлча Дала тӀедуьллуш фард ду, амма хьайн ницкъ болчу кепара. Цундела Дела цхьаъ вар тӀера охьакхаччалца хьайн ницкъ ма-барра ду иза. Ницкъ хила болччул. Цундела, масала, من كفر بالله إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان, боху Дала. Мила валахь керстанал динарг? Ша воцург нуьцкъала керстанал дайтинарг. Аьлча Дела цхьаъ вина ву и стаг, амма и хьалаьцна ву, и хьийзош ву, и вен гӀерташ бу, цуьнан дан хӀума дац. И хьалаьцна а ву церан карахь, и вуьйш ву. И вен аьтто болуш бу и схьалаьцнарш. Цара цуьнга керстанал де боху. И меттехь Дала и икрахье вала цунна ма гош ду керстанал дан. Амма Ӏеламчу наха ца дар дика ду, собар дар дика ду боху, амма шен икрахьан и итт бехкам цуьнан буьзнехь, кхин бехкамаш бу цигахь, итт бехкам буьзнехь а, цунна бакъо ю и керстанал дан. Амма цхьаболчара цигахь дош бен ала мегар дац аьлла. Масала, ШафиӀис, Дела реза хуьлийла цунна. Доцца аьлча, вай хӀун ала гӀерта, ما استطعتم به, хьайн ницкъ ма-ббу вогӀийла хьо и дохьуш. Аьлча, хьо АллахӀ цхьаъ ван везаш ву, я цу тӀехь чекхвала везаш ву. Амма хьуна тӀе цхьа хӀума охьаделлехь, хьо и ца дича ца волуш, аьлча, вуьйш хьо валахь. И меттахь и дош ала мегар ду хьуна, хьо кӀелхьарвалархьама. Ца аьлча дика долуш ду иза. ШолгӀаниг масала, ламаз, ламаз хьалагӀаьттина дан деза, ламаз эца деза, тӀаккха рукуӀ, сужуд ду цигахь, иштта кхидӀа. Нагахь санна хьоьга хьалагӀаьттина дан ца лахь, хиъна дийр ду ахь иза, тӀаккха рукуӀ, сужуд ца далахь, хьайн бӀаьргаш дийр ду ахь, эца хи дацахь я эцча хьо цомгуш хир валахь, таяммум дийр ду ахь, иштта кхидӀа. АллахӀа бина къинхетам бу. Эцу кепара мархица дерг, кхаба могушалла яцахь я некъа ваьлла валахь, хьайн кхечу дийнашкахь кхобур ду ахь иза. Иза цундела боху, ما استطعتم, шайн ницкъ ма бу, шайна цхьа омра дини, ницкъ ма бу и дичхьана девлла шу. إنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Амма шул хьалха дӀабаханарш буй, уьш хӀаллакбина долу бахьанашах бахьана хӀун ду хьуна аьлча, церан хӀумаш дукха хиларе, хеттарш, къийсабаларш. Масала, бусалба нехан ша пачхьалкх йохар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, чу веана керста стаг волуша, цара чуьрках лаьцна къамел до. Чу веана керста стаг волуша, цара хьайдах лаьцна къамел до. Таханлерчу дийнахь а бусалба нах а шайн пачхьалкх кхоллар тӀехь къамел дан дезачу меттина, Ӏелам нах, тӀаккха кхидӀа болу нах, цара муьлхха цхьа кхин къамел до. Цара дан дезаш долу къамел шадерриге хӀун дара, массо а Ӏелам наха бусалба пачхьалкх муха кхолла деза. И хӀун дан деза? ТӀаккха цу бусалба пачхьалкх кхолла бусалба нахана кхайкхам бан безаш бара. Массара а Ӏелам нах дан дезарг, хьега безаш болу къинхьегам ша берриге и бара. Бехаш болу нах, хууш болу нах, кегий нах, ша берриге пачхьалкх кхоллар тӀехь. ХӀунда аьлча массеран а Ӏалашо и хила езаш ма яц: وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. Цо къахьегира Делан некъа тӀехь хилийтархьама АллахӀан дош лакхара. Ша йолу Ӏалашо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и ю. وليكن الدين كله لله. Шадолу дин АллахӀан хилийта. Мискъал зарратал кхечун хила йиш йоцуш. Мискъал зарратал кхечун хила йиш йоцуш. ادخلوا في السلم كافة. ДогӀийла шу ислам дин чу, дуьззина ах-ух доцуш, я цхьа а хьарп дӀадаккха йиш йоцуш. أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Шу цхьадолу жайнах тешаш ду, вукхарах теша а ца теша. Иштта ша ийман тӀелоцуш дац боху Дала. Аьлча ийман Дала тӀелоцуш ду, дуьззина и дуьллина далахь. ХӀокхунах теша, кхуьнах ца теша, хӀара деза, хӀара ца деза, хӀара тӀелоцу, хӀара тӀе ца лоцу, иштта дац. Дан ца далар хӀума, иза ша ду. Хьан ницкъ бац хӀума дан, иза ша ду. Амма дан ца гӀертар и ша ду, вай дан ца гӀертар дерг дуьйцу. Иштта къийсабалара уьш шайн пайхамаршца, шайн пайхамаршна хьокъехь а, шайн пайхамаршца а. Нагахь санна хӀара уммат далахьара тӀаьхьа дозуш, масала, вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сират хаьа. Цо хӀора баьккхина болу ког, хӀора яьккхина йолу гӀулч, вайн шайга хаьа. Цо баьккхинчу кепара ког баьккхинехьара, цо боккхачу кепара, яьккхинчу кепара гӀулч яьккхинехьара, уммат таханлерчу дийнахь гӀийла хир дацара. Ша болу умматех бала хӀунда бу? Дера бу, цара а хӀора шен-шен лаамина тӀехь лела дела, шайна юкъахь доьлла долу хӀума Къуръанций, суннатций цара къаста ца до дела. Цара Ӏеламчу наха шайн Ӏилман хьакъ дӀа ца ло, дала ма-деззара. ХӀунда аьлча пайхамаран хьакъ хӀун дара? ХӀун дара пайхамаран хьакъ, Ӏалайхиссалату вассалам? Цунна тӀаьхьа дерг хӀун дара? Бусалба нах боданера арабаха, цаьрга пачхьалкх кхоллийта. Цо и Ӏалашо кхочушйина. Цо тавхьид дӀа а делла, цо Дела цхьаъ вар дӀа а делла, ширк дӀа а даьккхина, ша и цӀуйш охьа а йиттина, кегйина, ягийна, хӀаллакйина, пачхьалкх кхоьллина. ТӀаккха дӀавахана иза. ТӀаккха: «إنما العلماء ورثة الأنبياء». Баккъала Ӏелам нах пайхамаршна верасой бу. ТӀаккха цара хӀун дан дезаш ду? Шаьш верасой церан далахь, цо диннарг дан дезаш ду. Цо боккхачу кепара ког боккхуш, цо йоккхучу кепара гӀулч йоккхуш. Аьлча цо санна ма-дарра и дӀа а кхайкхош, дӀа а нисдеш, цу тӀе чекхбовлуш. Бала безахь ла а ле уьш, кхалха безахь кхалха а кхелха уьш, баха безахь баха а беха уьш. Иштта бен гӀуллакх хуьлуш дац. رواه البخاري ومسلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.